Iera me camera qui. Porca carità. Ah. L'acqua che iera. Col saco che tocava su l'acqua in tera. No esisteva el cemento. E tuti e tre d'inverno nati là? Dentro là. E beh, na volta no ndava in ospedal nesuno, eh. Xe fredo ora. Oh, te pol pensarte, te pol pensarte ti che te si un omo qua xe morto me mare, in sta camera qua. Là xe morto me nona, parché mi me ricordo tuti dove che i xe morti. Me pare invece xe morto da drio, dove che xe na camera da drio, e xe morto là. E dopo qua no... Angelo che xe vegnù un infarto. Ah, eco. Noaltri, praticamente, dormimo qua che iera un granareto da tosati. E no ghe iera un balcon che se vedea fora, sensa finestre. Quando che te urinavi sul bocal, la matina tocava spacar el giaso. Anca mi qua. Anca qua. E davanti a boca, te iera tuto inisià ingiasai. In quanti ieri ora che abitavi in tuto sta casa? 17 persone. 17 persone.